alin sira ne'ebé oras ne'e asiste hela Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian, ami sei ko'alia kona-ba estabelesimentu media center ba jornalista sira. Atu fasilita servisu jornalista sira liga ho publikasaun, tantu jornál no mós eletrónika, tantu média nasionál no mós internasionál, governu liuhusi Ministériu Telekomunikasaun, liuhusi TIC, hetan koordenasaun servisu ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál daudaun ne'e, estabelese ona media center ba jornalista sira. Nune'e atu hatene kona-ba funsionamentu media center ne'ebé TIC estabelese, no oinsá no mós fornesimentu liña internet ba jornalista sira. Ha'u sei halo entrevista ho Diretór Ezekutivu TIC Timor I.P., Señór Venâncio Pinto. Kalan di'ak ba ita-boot. Boa noite, kalan di'ak, no kalan di'ak ba haree-na'in sira hotu. Señór Diretór, bele esplika uitoan kona prosesu estabelesimentu media center ne'ebé oras ne'e instala iha MTK nia fatin? Obrigadu. Kona-ba liña internet, husi parte Ministériu Transporte Telekomunikasaun fó delegasaun ba DNIC, ANC ho TIC, atu responsabilidade ba fornesimentu internet ne'e, ho kapasidade banda larga 1 gigabyte. Ne'ebé ke agora ita hatene katak ho nia kolokasaun ne'e, ita iha data center, media center rua, ida media center internasionál ne'ebé ke koloka iha Hilton, no mós ida media center lokál ne'ebé ke koloka iha MTK, no mós media center alternativu ida iha Tasi Tolu. Ne'ebé iha media center tolu, ne'ebé ida Tasi Tolu ne'e entre internasionál ho lokál hotu iha ne'ebá. Agora, nia kolokasaun ne'e ita haree Hilton, desde inísiu planu ne'e, sei koloka 400 megabyte to'o 500 megabyte iha ne'ebá. Inklui ami mós koloka IP VPN public ida ba iha media Vatikanu nian para sira atu halo live diretu husi sira-nian ba iha sira-nia servidór. Ne'e, nune'e mós iha MTK rasik, ami sei supply banda larga 200 megabyte ba iha lokál nian. Aeroportu mós 200 megabyte. Palásiu Prezidente 100 megabytes. CCD iha 200 megabyte. Restu ita koloka hotu ba Tasi Tolu. Ne'e atu dehan katak saida, internet ne'e sufisiente. Ita iha liña rua. Ida ita bolu main primary, main primary ne'e, ida ne'ebé ke liña husi DNIC nian. Agora ohin ita asina tan akordu ida, ita bolu akordu ba non komersiál. Non komersiál, quer dizer, husi Telkomcel fornese tan 1 gigabyte para backup, bainhira DNIC monu, TIC nian foti kedas. Ba, ne'e para iha redundánsia labele, iha momentu ida-ne'e labele mate. Se iha problema DNIC, TIC nian bele suporta kedas. Ida-ne'e, ne'ebé totál ne'e 1 gigabyte ne'e ha'u sente ba média de'it. Tanba ita fornese de'it ba média, la ba buat seluk. Ne'ebé sufisiente. Señór Diretór, kona-ba fornesimentu liña internet, katak 1 gigabyte ne'e sufisiente. Mais ou menus 1 gigabyte ne'e bele, média hira maka bele utiliza no durante loron tolu ne'e bele garante katak internet bele sufisiente duni ba user ka ema sira, liuliu jornalista sira ne'ebé atu uza halo publikasaun sira-nia produtu sira-ne'e. Ha'u hanoin ita 1 gigabyte ne'e sufisiente tanba ita koordenasaun ho SECOM rasik, iha rejistadu be média ne'ebé ke iha ne'e 300 e tal de'it. Lokál nian, 300 e tal, inklui na internasionál 87 de'it. O restu ne'ebá, ida ne'ebé ke kolokadu. Mas sira ne'ebé ke la rejista ne'e la'ós ita-nia responsabilidade. Katak sira ne'ebé ke agora estabelese ne'e, ne'e responsabilidade tomak ne'e iha DNIC, TIC, ANC nia responsabilidade para atu fornese duni internet ba jornalista sira-ne'e. Diretór, hanesan baibain 1 gigabyte ne'e. Tuir loloos, hanesan sira ne'ebé aplika tuir dadus ne'ebé husi SECOM ne'e katak jornalista 300 liu, ho internasionál kuaze 400 liu. Mais ou menus 1 gigabyte ne'e bele fornese, baibain ne'e bele fornese to'o ema na'in hira? Ida-ne'e, ha'u fiar katak ho 300, 200 megabyte ne'e ha'u iha be lokál ne'e ha'u fiar katak bele sufisiente liu ona. Tanba nia dedicate, la'ós uza be 4G ou saida, ou ne'e dedicate, ida ne'ebé ke 1 banding 1. 1 banding 1 quer dizer kada média ida imi bele sukat ona imi-nia be live streaming ne'e uza mega hira. Hira. Ne'e bele ona. Por ezemplu, 200 mega tau iha ne'e, ha'u fiar katak ne'e sufisiente ona. Ne'e bele ba iha be média sira ne'ebé ke agora sá tan liuhusi URL RTTL nian live streaming. Live streaming. Ne'e ha'u sente sufisiente tebes. Durante prosesu implementasaun, instalasaun media center, mais ou menus lista ne'ebé ita-boot sira hetan ne'e, husi instituisaun hira maka husu TIC ho servisu hamutuk ho instituisaun seluk atu bele fornese internet durante loron tolu ne'e? Lae, em princípio, kona-ba liña internet ou komunikasoens ne'e, ne'e responsabilidade másimu husi Ministériu Transporte Telekomunikasoens nian. Ami husi SECOM halo de'it liña koordenasaun em termos de RTTL, no mós GMN, halo liña koordenasaun para sira atu bele live. Señór Diretór, ne'e hanesan atu antisipa situasaun. Karik internet ho gigabyte ida ne'ebé ita-boot sira fornese to'o hari haat, hanesan loron tolu ne'e maka iha problema rede, karik iha alternativu seluk ne'ebé TIC iha nune'e bele fasilita di'ak liután servisu jornalista sira-nian? Em princípio, liña ida ne'ebé ke eziste tiha ona ne'e mak iha DNIC nia liña, ne'e mak ohin ita buka tan alternativa ida ho backup Telkomcel nian. Ida-ne'e. Mas atu bá tan alternativu seluk ne'e, ami mós la iha meius ona. Ami la iha meius. Mas ha'u fiar katak ho liña rua ne'e, nu'udar ema tékniku, ami dehan katak garantia. Mas iha loron hira ne'e mak iha problema, ne'e la'ós kestaun, ne'e la'ós ke, ita nu'udar ema, ita bele prevee buat hotu di'ak, mas buat mós, iha buat balu mós la espera bele akontese. Oinsá ho atu garante katak, depois de instalasaun, atu garante katak liña internet la'o di'ak duni? Karik ekipa tékniku halo try out ruma, nune'e bele koko velosidade internet ne'ebé ita-boot sira instala ne'e? Kalan ne'e duni ami sei rezolve ida be 1 gigabyte ne'e para ohin kalan ne'e bele try out ona. Ami bele try out ona ho be live streaming ne'e atu haree to'o be nia be kapasidade ita sa'e to'o nia HD be, HD ne'e sa'e to'o hira ne'e nia iha impaktu ba be bandwidth ka lae. Ita tau másimu 100 megabyte. Nia ne'e se la iha, entaun ita hatún fali, ne'e la iha problema. Diretór, kona-ba alternativa hanesan ohin Padir dehan, alternativa seluk mós sei husu backup husi Telkomcel. Mais ou menus Telkomcel nia backup nia atu apoiu tékniku internet, mais ou menus nia kapasidade ida hira maka atu apoiu TIC durante, saida, fornesimentu internet durante loron tolu ne'e? Ne'e 1 gigabyte. 1 gigabyte, oke. Oke. Ne'e be, signifika katak gigabyte husi main connection ne'e 1 giga, husi backup mós 1 giga. Ne'e para hanesan, labele, ne'e para liña ida ne'ebé ke ita distribui ba Hilton ne'e 500 ou 400, ba aeroportu 200, ba CCD 200, ba ne'e, kuandu nia mate mós, nia bá ho liña, ho be kapasidade hanesan hotu. Diretór, oinsá ho ekipa tékniku, mais ou menus kolokasaun ekipa tékniku na'in hira maka sei ita-boot sira sei koloka iha media center hira ne'ebé ita-boot sira instala ba nune'e bele garante katak bainhira fallansu tékniku ruma bele hetan atendimentu lalais? Sin, obrigadu. Ami ho DNIC koloka ona 40 pessoas. Kada lokasi ne'e ami, por ezemplu, iha Hilton, ami suporta laptop 20 ho IT helpdesk ema na'in ualu. CCD ema na'in-haat. Ho Tasi Tolu ema na'in-ualu. Nune'e mós husi DNIC nian, ami hamutuk iha kuaze 60 pessoas ho DNIC. Ami husi TIC de'it 40 pessoas, DNIC mai tan 20, ami iha 60 pessoas téknika ne'ebé ke 24 horas asegura sistema sira. Orsamentu hira mak TIC utiliza hodi fornese internet ba jornalista sira durante kobertura espesiál durante loron tolu ne'e? La iha. La iha. La iha, kustu zero. Sin. Be, kustu ne'e zero. Ami aplika zero kustu. Oinsá ho média internasionál sira, karik balun antes ne'e kontaktu TIC? Lae. Referénsia. Ne'e koordenasaun. Média internasionál maioria kontaktu husi SECOM. Iha GAT ho SECOMS. Ami fornese de'it liña internet. Mekanizmu sira seluk ne'e sira-nia rasik. Bainhira liña internet iha problema, karik akontese fallansu tékniku ruma iha media center, karik jornalista sira presiza kontaktu sé nune'e bele fasilita servisu ne'e ho lalais? Automatikamente bele kontaktu tékniku sira ne'ebé ke suporte iha ne'ebá. Destakadu iha ne'ebá. Destakadu iha ne'ebá, sira bele kontaktu mai data center para bele haree kedas nia fallansu. Ikus liu, diretór nia mensajen, liuliu mensajen ba jornalista ka liga ho fornesimentu liña internet ne'ebé ita-boot sira servisu hamutuk ho SECOMS hodi instala iha media center rua, hamutuk tolu ne'ebé ida iha hotel Hilton, ida iha MTK no ida iha Tasi Tolu ne'e. Husu ba média internasionál, liuliu média lokál sira, se karik iha problema ruma ho liña sira-ne'e, bele kontaktu ami-nia ekipa tékniku sira ne'ebé ke destakadu, para sira bele fó kedas informasaun, saida mak husi média sira-ne'e presiza, ami bele responde kedas. Mas em termos de liña internet, ba buat seluk ne'e la'ós ami-nia kompeténsia. Ne'e. Dala ida tan, obrigadu barak ba Diretór Ezekutivu TIC Timor IP, Señór Venâncio Pinto, ne'ebé partilla nia informasaun liga ho fornesimentu liña internet ne'ebé instala iha media center tolu, hanesan iha Ministériu Transporte no Telekomunikasaun iha Caicoli Dili, no mós iha Hotel Hilton Fatuhada Dili no iha área Tasi Tolu nian. Fornesimentu internet husi TIC nian ne'e hamutuk gigabyte 1, sei backup mós hosi DNIC no mós husi Telkomcel. Fiar katak internet ne'ebé TIC no mós instituisaun relevantes ne'ebé fornese, sei fasilita di'ak liután servisu jornalista sira-nian, tantu jornalista lokál, nasionál no internasionál sira, durante publikasaun informasaun liga ho vizita Sua Santidade Papa Francisco nian mai Timor-Leste, ne'ebé sei hala'o iha loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.